Ibu, ini anakmu, Bu. Putrimu yang kabur 5 tahun lalu. Dibawa maklar dengan janji palsu, diiming-imingi akan meraup uang di dunia baru demi masa depan kita yang gemerlapan. Tapi di ibu kota, aku baru tahu, Bu, semua itu hanya bujuk rayu. Karena terburu nafsu, aku tertipu, Bu. Bukan dolar yang kutumpuk di saku, tapi dosa besar yang membuat malu. Yang putih telah menjadi hitam, yang hitam bertambah kusam. Aku teringat pesanmu dulu, Bu, setiap malam sebelum tidur. Untuk apa kita berlimpah rezeki jahanam bila hati tidak tentram? Tapi nyatanya kini aku terbenam menjadi wanita malam, Bu. Inilah putrimu, Bu. Pulang basah kuyup dililit sedu-sedan di pintumu. Izinkan aku sebentar saja, Bu, untuk mencium telapak kakimu. Karena telah membuat kuyup mata, perih rasa, dan gelap pikiranmu. Ya Allah, rambut di kepalamu yang kau gunakan untuk menggosok lukaku saat aku kecil belajar jalan, kini telah tipis dan putih semua. Pandanganmu pun kabur, tapi telingamu tetap ingat suara langkahku. Nafasku pun tercium, bahkan isak tangisku pun kau hafal. Begitu terdengar suaraku, wajahmu basah. Kau tahu anakmu telah pulang, tapi kalah. Ibu, kutuklah putrimu yang sesat ini, Bu. Pukul aku dengan kata-kata kerasmu. Jangan maafkan kesalahanku, karena aku pun sangat benci pada apa yang telah kulakukan, Bu. Aku sangat benci pada apa yang telah kulakukan. Tapi berikan aku kesempatan sedetik saja. Biarkan aku mengusap air mata dukamu. Biarkan aku menemani sisa hidupmu walaupun hanya sekejap. Perkenankan aku, Bu, untuk merawat, menghibur, dan mencintaimu. Menyayangimu dengan segenap jiwaku, agar tak lagi setiap malam kau hanya terseduh. Inilah putrimu, Bu, telah pulang dari rantau berduri, tapi tubuhmu keburu kaku. Bisu tak lagi mendengar pengakuanku. Andai sehari saja lebih cepat, mungkin masih sempat, Bu. Masih sempat aku mendengar bisikanmu. Masih sempat kau ampuni dosaku, Bu.
air matamu yang terkatup itu. Lihatlah kembali putrimu, Bu, terbakar kesal di lilit dosa. Apa guna banyak rezeki kalau kau tak ada, Bu? Apa gunanya? Sekarang hanya tinggal doa. Ku harap ibu tenang jauh di sana. Dan aku bersumpah, Bu, aku bersumpah akan tobat selama-lamanya. Anakku, buah hati belahan kalbu. Subuh itu ketika kamu kabur dari ibu dengan tinggalkan sejadah kesayanganmu, serta surat pendek tekadmu menjual diri di ibu kota, ibu menjerit tertelan luka. Bukan ibu tak paham hasratmu berjuang, bukan tak setuju perempuan harus maju, bukan tak bangga bila kamu mampu meraup uang untuk mengangkat nasib kita yang malang. Ibu kenal api yang menyala dalam darahmu. Begitulah dulu bapamu mempesona ibu. Tak hanya lelaki, perempuan juga harus mampu menegakkan benang basah. Berpisah tak berarti terpisah. Kamu tidak pernah pergi. Semakin kamu jauh, semakin kamu berlabuh. Semakin kamu hilang, semakin kamu pulang. Semakin kamu pergi, semakin kamu kembali ke hati ibu. Seperti bapakmu, lelaki jantan yang ketagihan melabrak nasib. Kamu pun sama. Hanya saja tak kamu berikan ibu kesempatan memelukmu, karena kamu ingin membuktikan kamu bisa mandiri. Setahun ibu menangis, menunggu beritamu. 2 tahun tak ada kabar. Ibu pikir, berarti kamu gagal. Karena surat pasti mengalir kalau kamu beruntung. Seperti Suci, anak tetangga itu. SMS-nya mengalir tiap minggu. Ibunya sudah ia belikan sawah, kambing, dan HP. Tetapi jangan salah, ibu tidak ingin membanding-bandingkan. Anak tetangga adalah anak tetangga. Anak ibu tetap anak ibu. Apapun yang terjadi, ditambah berapapun tidak akan ibu tukar. Bagaimanapun anak ibu kini, apapun yang tak kuharap terjadi, anak ibu tetap janin ibu yang kugendong 9 bulan. Ibu susui kamu 2 tahun sambil merangkap sawah yang belum disita rumah gadai. Sekali anakku, kamu tetap anakku. Jangan pikiran yang tak perlu dipikir. Renungkan saja yang pasti berguna. Lapangkan dada menerima apa adanya. Pulanglah peluk ibu sekali lagi. Hangat tubuhmu akan kujadikan selimut. Suaramu akan membunuh sepi. Kehadiranmu akan mencuci nasi perihku. Jangan ragu-ragu, nanti kamu tersandung oleh kakimu sendiri. Pulanglah sekali saja, apapun yang terjadi. Ampuni ibu yang telah mengumpat-mu laknat. Pulanglah, tengok ibu yang sudah berbakat ini. Ibu akan mandi bahagia, kalau saja yakin kamu masih ada.
Siapa itu? Siapa itu yang mengetuk pintu di dalam bisu? Menusuk ke relung hatiku yang terkatup, menghampiriku dengan suara langkah yang kukenal, lalu duduk mengusap kepalaku. Tanganmu tak asing. Harum rambutmu menamparku ke masa bocah. Kaukah itu ibu? Kaukah itu ibu? Kaukah itu ibu? Yang selalu hadir di setiap aku terpuruk. Yang berkata hanya sepatah kata tapi tak pernah terlupakan. Yang menegakkan kembali kepalaku dari kekalahan, apalagi malam ini. Kaukah itu ibu? Sosok yang tak pernah kupikirkan, tapi selalu memikirkanku. Kaukah itu ibu? Yang selalu berdoa untukku, tapi tak bisa menembus dinding yang kubangun dalam kesesatan. Terus berdoa seakan-akan sia-siaanmu tak mempunyai titik jenuh. Aku sangat malu, Bu. Bertahun tidak memberimu kabar, tapi kau tak pernah berhenti menyayangiku. Walau hanya kata-kata, tapi sesungguhnya itu yang buatku tabah. Kapan saja, apapun kesalahanku selalu kau akhiri dengan kasih sayang. Dan hari itu, saat terakhir kalinya aku menyakiti hatimu sebelum pergi, ketika aku menyesali, kenapa dulu kau semudah itu? Semudah itu menerima kehidupan papa menjadi istri petani yang miskin. Padahal kecantikanmu bisa mendapatkan yang lebih nyaman, Bu. Waktu itu ibu menangis. Bukan karena menyesal akibat umpatanku, tapi karena kau teringat ibumu dulu. Nenekku dulu juga pernah menangis karena kau marah terpaksa putus sekolah gara-gara kau harus membantunya di sawah. Lalu kau ulangi kata-kata nenek. Anakku, bagaimanapun pedihnya hidup, ingat, kamu punya ibu yang akan selalu menemanimu kapanpun dan dimanapun. Apapun yang menimpamu, kita saling berbagi. Jika kamu tumbang, ibu perih. Jika kamu perih, ibu paling sedih. Bertahanlah dengan tabah, nak. Karena semua akan berlalu. Yang di ataslah mengaturnya. Demikianlah detik-detik terakhirku menghampiri. Kurasa tangan ibu menuntunku dengan sejuk. Gemetar di jiwaku telah reda, Bu. Kalau 10 laras senapan serentak menembak, aku telah pasrah. Aku tak marah, presiden tak memberiku grasi. Eksekusi mati memang pantas untuk putrimu yang sesat ini.